Un jetzt hab ich grad noch en Francis, gell? Baby, Handy weg. Hoppala. Die lebt noch. Das war doch nur en Kratzer. Kommen wir zu Francis. Das war doch dieser Bulle, oder? Wenn ich mich nicht täusch. Dieser korrupte Bulle. Moment, rechts rum. Un nebenbei kannt ich wieder zu diesen Attentäter fahren. Um Gottes Willen, alle von rechts. Ja, gut, war abzuwarten. Hey, wart einmal. Da is doch eine Nebenmission schon. Hier da vorn. Moment. We got underground hip hop right here. Aber was haben wir denn da schon im Kino? My shit burst. I Sleep With Your Mom, oh Gott. Ein Inzestdrama. Who wanna hear some real beat? I sense a little apprehension in your voice. I like it a bit, but I'm not a crazy fan. 'Cause the shit went all commercial? 'Cause people sold out? I hear you. No, not really. 'Cause the shit ain't real no more? Ain't got no intelligence? For real? Well, you gonna love my shit. Your shit? Yes, it's the real urban consciousness, and man, it is real. Pathos, believe that. Why are you selling it on the street? The majors are just pimps, and I ain't no bitch. No, I can see that. Man, if I have to spend the rest of my life preaching on the street corner, so fucking be it. Give it up for Pathos. Yo, Pathos, you a bitch and you suck dick. Man, you hear that, punk? Yeah, he heard me, bitch. What you gonna do about it? Hey, fuck you. I've had enough of your crap. Was sagt er? Schalte die Männer aus. Warum? Den Pathos kenn ich gar nicht. You don't get no real music, punk. Warte, wie schaut denn aus? Ach so. Yo, don't nobody treat Pathos like that. Alter, geh weg da. Yo, thanks, son. You a child of the street. You know the truth when you see it. I'ma immortalize you. Keep it real. From your man Pathos. Thanks, man. I'll catch you around. Ein Kind der Straße. Ich bin ein Killer erster Güte. Help me! Was, sag einmal, er ist gestolpert, ich kann nichts dafür. Ja, pass auf, jetzt fahren wir zu Francis. Das hab ich mein Auto. Das hab ich doch irgendwo da drüben geparkt, gell? Scheiße. Das hat man gestohlen. Ne, wie das da? Wieder das Gleiche, oder? Francis, ich komme. Und der ist doch beim Castle, oder? Wie hat das geheißen? Beim Castle Gate oder so. Keine Ahnung. Ja, Freunde, was ist denn da los? Alter, fahr zu! Hat er gesehen? Dieser Umweltverschmutzer. Der wirft den ganzen Scheißdreck auf die Straße raus. Moment. Das war noch gelb. Ja, warte mal. Ich sollt mir vielleicht einen Wegmarker setzen. Wobei, brauch ich nimmer. Hier bin ich schon da. Der Francis McLeary, der da vorne. Hey, idiot! tell me Derek was back? What? Why didn't you tell me you was hanging around with my brother? I assumed if you cared, you'd have found out. Well, I have found out. Jesus, you know Derek's not well? No? No. He's sick. He always was. He's always off getting involved in someone else's fight, making a fool of himself, betraying people, going into hiding. He's an idiot and a coward. It's not my business. Whatever he stood for, he betrayed. He only left here in the first place because he was caught stealing from the Mafia. He's a pathetic wretch. Okay, I got it, so? Now, he's gonna ruin my life. If it wasn't bad enough having a bunch of crooks for brothers, now I've got him threatening to talk to a journalist about his family, about me! Well, tell him to be quiet. I am trying to become the commissioner of police. I'd be a laughingstock. Cop with the famous snitching traitor for a brother. Ugh. You know, the crooks I can handle. See, that I can spin. But not this. Not this. You got the big problem then. Me? Uh-uh. We, my friend. We. You stop it. Stop? Stop. Kill your brother. He's already dead. Just put him out of his misery. Fuck you. No, fuck you, pal. I'm gonna meet him in the Courtyard Park off Bismarck and Lancet. Deal with him. Make him a tragedy, not a disaster. Do it, or I will put you away. Oh, don't push me. Na, ich sag's ja, korrupte Bullen, gell? Scheißdreck, er muss diesen Derek erledigen. Da werden sich seine Brüder gfreien. Moment, Zebrastreifen. Wo ist der Derek? Niko, thank fuck you answered. Frankie arranged to meet me at this park on Bismarck. I think he's gonna try to kill me. Cops can kill who they like. Do you know the place? Are you close? Can you get there in time? I think I can make the meeting. You gotta take him out before he makes a move. This is Cain and Abel stuff, I'm telling you. The question is, which one of us is gonna be wandering the earth with a mark on his head, and who's gonna be 6 feet under, you know? This phone's running out of battery. Shit! Look after me, Niko. Ja gut, ich glaub mal, ich muss wieder wählen, oder? Zwischen Frankie oder Derek. Pass auf, auf zum Park. Move! Tut mir leid, Baby. War ein bisschen eng. Moment, außen rundum. Der Francis. Francis, I'm ready. What is the plan? I hope you got over yourself and are ready for some fratricide. Don't forget that I still got dirt on you. I know this ain't nice, but neither of us has a choice. It's sounding like I got no choice. One McReary brother is going to get me to kill another. That's what I like to hear. I want you to take the window cleaning elevator on one of the buildings round back of the Courtyard. Get in position and put Derek out of his misery. Shit, I better get ready to act surprised. Don't miss, Niko. You might hit me. I'll hit who I'm aiming at. Don't worry. Begib dich zur Plattform der Fensterputzer. Oh. Einer muss dran glauben. Ja, sag mal, du Hirsch. Jetzt kommt der nochmal schön. Oh, man. Komm, geht weg. Muss da durch. Denn Zeit ist Geld. Das wissen wir doch. You are really annoying me now. Hoppala. Der ist aus Versehen umgefallen. Kann nix dafür. War ein bisschen locker. Jawohl, bin ich da, gell? Jetzt muss ich diesen Aufzug nehmen für die Fensterputzer. Wo soll denn der sein? Sag mal, Straßenkehrer, kennst du dich do aus? Ich such en Aufzug. Verstehe. Wo darf ich? Und das mit dem schönen Anzug, gell? Mein Gott. Ich würd mal sagen, da brauch ich meine Snap, oder? Ja, pass auf. Mit W und S. Aufwärts. Wer geht denn da uff? So weit war's gar nicht. Und wahrscheinlich sind da unten jetzt der Francis und der Derek, oder? Irgendwo. Pass auf. Derek, my brother! Frankie, what's this about? I've gotta say, I'm nervous about this little meeting. Shit, when I heard you was back, I nearly shat myself. Sit down. Why didn't you call me? You coulda slept on my couch. I'm doing real well for myself, real well. I'm sorry about how life turned out for you. Erledige Derek oder Francis, wenn du bereit bist. Ich bin zu allem bereit. Nein, wo ist meine Sniper? Ja, pass auf, da unten haben wir's. Das ist der Francis, der korrupte Bulle, und das ist der Derek. Der Säufer, gell? Was ist das größere Übel, ha? Ich würd sagen, dieser korrupte Bulle. Ja, Kumpel, Game over. Ein McReary weniger. Besser als einer zu viel. Ich mein, der Derek war zwar ein Säufer, aber er ist sympathischer gewesen. Schon, oder? Ja, und jetzt? Life Central. Jetzt krieg ich wahrscheinlich gleich einen Anruf, hä? Vom Derek. Schon, gell? Shit, he did it. Bolt of lightning from out of the fucking blue. I really got the feeling it was him or me back there. You don't know the half. This is the last bit of juice I got on this thing. Und jetzt hab ich keine Auftraggeber mehr. Ja, darf das wahr sein? Und der Dimitri ist immer noch unterwegs. Moment. Dann fahren wir halt. Fahr jetzt mal da mit. So eine kleine Nebenmission. Ich glaub, bis dahin taucht schon wieder was auf, oder? Im Fall der Fälle schon. Über den Broadway. Scheiße. Vorbeigefahren. Moment, ich muss wenden. Hilft nix. Was haben wir da? Shakespeare on Drugs. Oh. Shakespeare, Drugs und Rock'n'Roll. Oh Gott, na, das ist doch schon wieder der Tunnel. Durch den fahr ich doch so gern. Da soll man gar nicht los, oder wie? Ja gut, das hätt mich schon gewundert. Da ist immer was los. Ja, Burm, geht emol weg da. Ein Geschäftsmann hat e bissel ehrlicher. Ich mein, sie müssen ja keine Leit umbringen. Was ist echt ein Polizist? Watch where you're going! Nein, ich weiß nicht. Oh, sag emol, es redt sich keiner mehr. Hey, who doesn't need a little bit of Ich hab ja ansonsten keine Auftraggeber mehr, schun. Außer den einen. Ja, pass auf. Wenn einer was möcht, dann riert er sich schon, oder? Ist ja meistens der Fall. Get hurt! Hoppala. War ein Versehen, wieder mal. Oh Gott, war der Porsche. Jesus, Mary! Holy shit! Eine SMS von Unbekannt. Der große Unbekannte. Benutze eine öffentliche Telefonzelle. Okay, und welche? Ja, pass auf. Jetzt gehen wir erstmal durch. All right, brother, I'm in need of a job. I have a client with a problem. You'll get your normal rate to assist them with it. The target you're after is on a boat at the northern mouth of the West River. Take it out. Verstehe. Wir stechern wieder mal in See, gell? Gibt eine kleine Bootsfahrt. Eine Bootsfahrt, die ist lustig. Sie kann aber auch nervig sein, gell? Aber lieber fahr ich Boot, gell? Statt ich fliegen tu. Got a problem? Was ist dein Problem, oder wie? Das haben wir gleich. Bin der beste Problemlöser in der ganzen Stadt. Und der größte Rowdy. Auf zur Bootsfahrt. Und ich glaub, ich sollte bei Gelegenheit wieder eine Pause haben, gell? Vielleicht nach der Mission. Nach der bleihaltigen Bootsfahrt gibt's eine Pause. Erst einmal. Aber wir sind auch gut vorwärts gekommen, gell? Und das ohne zum Scheitern und ohne zum Sterben. Open your stupid eyes! Sorry, Mann. Bitte weggestanden. Oh, Baby. So, mal, wo führt mich der hin? Quer durch die Straßen von Liberty City. Hotdogs. Brauch keine Hotdogs. Bin pappsatt von der Scheiße. Jetzt bin ich, ach so, da hinten ist dieses alte Haus, gell? Die alte Villa. Muss einen Weg finden. Fuck my love puddle. Was ist denn da los, hä? Eine Vergewaltigung. Einen Weg finden, na, da hab ich ein Boot schon. Was brauch ich da? En Raketenwerfer. Ja, gut. Die da vorne, oder was? Ja, pass auf. Gibt's eine Verfolgungsjagd oder lasst er sich abknallen? Verstehe. Die harte Tour. Das wär ja fast so einfach gewesen, gell? Wenn ich grad abknall. Ja, Freundchen, den hab ich versenkt. It is now time to collect from the client. If you're in need of another file, we can discuss it on the hard line. Jetzt könnt ich aber noch eine Telefonzelle aufsuchen. Ja, sucht eine öffentliche. Wo park ich da? Da vorn. Oh, schön. Perfekt eingeparkt. So, wer ist denn das da? Der Airwolf. Kennt da irgendjemand einen Airwolf? Das war mal eine Serie aus den 80ern. Hey, hey, schau dir das an. Er trifft genau meinen Geschmack, gell? Her damit. Eine Telefonzelle. Wo wird denn da eine sein? So, mein Stricher. Kennt das eine Telefonzelle, ha? Nein, mit dir geh ich nicht ums Eck. Der wollt mich verführen. Eine Telefonzelle. Scheißdreck. So, mein Herr Polizist, kennt dich du aus? Scheißdreck. Der sagt nix, gell? Da müsst ich dir einen Hotdog mitbringen. Eine Telefonzelle. Scheiße, ich seh gar nicht. Sonst hab ich's immer zusammengefangen, gell? Da drüben schon. Moment, parken wir da. Eine Telefonzelle. Ja, und? Nein, kein Taxi. Ja, was tu ich jetzt? Ja, pass auf. Der hat doch gesagt, zur öffentlichen Telefonzelle. Benutze eine öffentliche Telefonzelle. Ist die nicht öffentlich, oder was? Die mag ich nicht. Warum nicht? Ja, pass auf. Ich tät mal sagen, wir machen eine Pause, oder? Es ist mal wieder an der Zeit. Oder mit die da, ha? Pass mal auf. Vielleicht gefällt ihm die besser. Ah, nee, gell. Nix sein Geschmack. Ja gut, scheiß drauf. Jetzt fahren wir, pass auf. Oh, da hinten. Jetzt fahren wir zum Speichern. Bergerschutz, ja gut. Ich bin immer noch satt. Satt von die Frankfurter. Moment, einmal rechts, sagt er, und dann bin ich da. Sieht aus. Und en Parkplatz hab ich auch noch frei. Sehr gut. Da hängt schon wieder dieses Gesindel rum, schön. Hab ich nicht gesagt, heimgeh? Stay right there and shut up. Don't shoot! So, mein Kumpel, geht das ein bisschen schneller? Aber gleich, gell? Ich mein, ich bin doch ein anständiger Bewohner. Oh Gott. Polizei vor der Tür. Nicht gut. Alright. Alright, ich bin's. Hey, schau diese Bude an. So, man kann da Billard spielen, nicht, gell? Los, nicht. Meine Küche, was hab ich da? En Sandsack. Ja, schön. Andenken an Playboy X. Beziehungsweise an Playboy Joe. Wo schaut denn da aus? Oh. Ja, ich seh schon. Sie stehen vor der Tür. Aber jetzt hab ich mich auf Sorge. Ja gut, wir haben auf jeden Fall gespeichert. Und beim nächsten Mal geht's dann genau da weiter. Und dann suchen wir unseren neuen Auftraggeber. Servus.